Begulai baru kitai ba ruai rumah panjai kitai tu RRPK. Aku Mbak Lala ti nyadi admin pia mega orang ti nusi jerita meri selamat datai ngagai semua bala kitai ti baru datai ba ruai rumah panjai kitai tu lalu minta kitai sama subscribe lalu share link jerita pengingat tuai tauka jerita tauka vlog ti bisi ba ruai rumah panjai kitai tu awakka dikunsi ditemu. Bala kitai ke bukai iya ke bedau nemu bisi ruai rumah panjai ti nusi jerita tauka vlog pasal daya idup kitai Iban tauka jerita Iban dulu kelia. Dulu ari nya aku baru udah ambis nusi ke kita jerita adik Pau. Nyadi sekali tu aku deka nusi ke siti da jerita iya nya jerita Meringai. Nyadi jerita Meringai tu ne sigi bisi sangkut paut enggau antu enggau jelu. Iya ke ulih malik diri nyadi kitai mensia. Lebih agi baka ke didinga kitai ba jerita Pingat Tuai baka jerita Bujang Lembau iya nya jerita ti besangkut paut enggau Bunsu Remaung. Ha manah jerita tu rindu ku ninga iya. Nyadi sebedau nya aku meri terima kasih ngagai Unggal Baling ti udah magi meri ka aku jerita tu. Ngagai kitai awak ke bisi ditusi ka aku ba ruai rumah panjai kita tu. Bala peninga semua, Unggal Baling tu siku ari orang ti nyadi penasihat tauka penyaning penemu admin ba ruai rumah panjai kita tu. Nyadi iya tu asal penatai ari Lubok Antu. Nyadi diatu iya diau ba Perth, Australia laban ti ngaga bisnes din. Taja meka nya Ati iya, runding iya enda sigi semampai begulai enggau kitai ditu nasib bisi berandau suah chat ba group whatsapp au. Nyadi peda aku iya tu siku ari kitai bansa Iban ti chukup amai kering ngetanka adat asal. Jerita tuai kitai Iban. Nyadi nya meh utai ke manah. Chukup manah iya peda aku. Mayuh amat utai udah dikirum ngagai aku. Bisi nya udah ditusi ka aku, bisi nya bedau au. Nyadi udah tu ila aku nusi aaa artikel tauka jerita ke bukai ti bisi ditulis iya ngagai aku. Sekali agi meri terima kasih sekali agi ngagai Unga Baling ti udah nuliska jerita tu dikirum ngagai aku awakka Dibagi ke ngagai semua, didinga kitai semua baka sekali tu ba ruai rumah panjai kitai. Kitai ninga ka jerita Bunsu Remaung. Mayuh amai jerita Bunsu Remaung tu au bunyi ke sebut ku tadi kitai udah ninga jerita Bunsu Remaung tu ba jerita Bujang Lembau. Aku mega kala ngasuh apai enggau indai aku nusi pasal jerita Remaung tu ba jerita Empauk. Au. Nyadi sebedau aku ngading jerita tu panjai agi, dulu aku ngenang sekeda utai ke bisi ditulis penulis tu iya nya Unga Baling pasal jelu remaung enggau sangkup paut iya jerita tu enggau jerita-jerita bukai ti kala didinga kita ba pingat tuai tauka ditusi orang bukai. Au. Berengkah kitai. Nyadi ba jerita Bujang Lembau, lebuh anak iya ti benama Tegung seduai menantu iya ti benama Umban bemalam belangkau iya di Sengkuang di Lanjak, Indonesia. Dia pagi siti, Umban tak tekenyit ku jerita. Meda semua utai tak udah dipanduk orang magang ba dapur. Asi, lauk, semua udah mansau magang. Tang nganti ke berenah makai aja. Tang taja pia, iya enda sigi nadai meda orang sapa indu ke nyumai ke berapi nya. Iya lalu nyagam dalam ati, sapa enda mih indu ke berapi ke entua iya Bujang Lembau nya. Laban Bujang Lembau sigi enda patut manu utai baka nya pia ku pikir ati Umban. Tang Umban enda berani nanya entua iya. Sagam ati iya. Di ibun iya sampai ke parai enda ditanya ke iya ngagai entua iya Bujang Lembau. Enda dipadah ke iya mega ngagai sapa-sapa. Ba jerita Meringai tu kitai deka nemu sapa meh indu iya ke nyumai ke iya ba jerita Bujang Lembau nya suba. Dinga ka sampai abis au. Pai mega Bujang Lembau tu Bunsu Remaung ke diau ba Batang Kepuas Ulu. Iya ke jadi enggau anak damu iya ke benama Senai di Batang Kanyau dulu kelia. Nyadi ba jerita Bujang Lembau, kitai sama udah ninga Bujang Lembau tu selalu amai datai ngesah malik diri nyadi mensia lebih agi maya iya datai nulung anak iya Tegong seduai iya Kilat lebuh ti bisi penusah. Jerita Bujang Lembau tu bisi ditusi Tuai Thomas Teguh Laka ba RTM dulu kelia kira dalam taun 1980 pia lah. Lalu bisi mega dikeluarka baru ba ruai rumah panjai kitai tu munyi ke disebut aku tadi udah didinga kitai iya nya jerita Bujang Lembau. Iya nya jerita keterubah dikeluarka kitai ba channel PVP lalu disambung ngagai channel Ruai Rumah Panjai suba. Ingat kita jangka aku nya. Bujang Lembau enggau Senai beranak ke Tegong seduai iya Kilat. Tegong lalu bebini ngambi uchu tuai rumah Meringai ari ili sida iya ti benama Umban. Seduai bisi anak tujuh iku ku jerita iya nya empat iku indu lalu tiga iku lelaki. Iya ke lelaki benama Juing, Ilau enggau Tembak. Iya ke indu iya nya nama Peria, Bintang, Lemba enggau Mayang. Au tujuh iku semua iya. Jerita Meringai laki Randai tu dudi agi iya ari jerita Bujang Lembau. Laban Meringai tu ngangkatka nama tuai rumah Meringai iya nya Entua Naga iya ke diau ari ili sida Damu nya suba meh jerita tu nyadi. Jerita tu nyadi maya kitai Iban baru deka mupuk pindah ke Batang Lupar. Tauka disebut kitai Batang Ai ke diatu meh. Ke dulu sebut kitai Batang Ai, ili engkelili nya disebut kitai Batang Lupar. Au pia ku iya. Nitihka tusut ari Damu ngagai penulis iya nya Unggal Baling bisi 17 serak. Lalu tusun tusut penulis ari Meringai laki randai tu iya nya 12 serak. Meringai nadai ninggalka pengaruh enggau duku sekumbang iya idup laban duku sumpit dibai iya ngasu lalu enda pulai. Udah jerita Meringai laki randai tu, nya baru jerita Empauk ke munuh Bunsu Remaung ba ulu ulu Sungai Kaung eh ba ulu Kaung. Nyadi utai tu bisi ditusi apai enggau indai aku mega suba ba channel PVP nganti kita agi ingat lah au. Tusut penulis ari Empauk iya nya Unggal Baling tu bisi sepuluh serak ku jerita. Kenu ku jerita kebuah Empauk tu ulih tama lubah Bunsu Remaung ba Bukit Kabo iya nya ba Ulu Kaung di menua Batang Ai sereta tepeda ka rumah Bunsu Remaung laban Empauk tu empu endang purih pantih Meringai empu iya ke bisi darah Bunsu Remaung. Nyadi maya ke nusi jerita nya suba sida apai sida indai pan ne sigi madah. Empauk tu ne sigi aki ini kami. Enti betusut kira ke meka nya bejerita iya kitai diatu ne sigi mayuh ukai orang bukai. Baka sebelah kaung nya enti betusut ne sigi bala aku magang-magang nya dia. Enti bisi penusah bisi bayar rabat selalu aku enggau apai enggau indai aku ngagai uhh kaung kia. Sebangki kia bara ok ne sigi ukai ra bukai nya dia pia mega enggau unggal baling tu enti betusut aku laban kena nemu betusut enti sida apai sida indai betusut jangka aku nemu tusut aku enggau sida iya tu laban orang ke ditusi di dalam jerita empauk tu tadi iya ke ngibun pala remaung nya tadi pan enda sigi ukai ra bukai iya nya tuai rumah sunuk deh ukai ra bukai enda sigi bala nya ku apai tang aku nya tadi meh. Laban ke enda entu nemu enggau sida iya betusut iga au. Enti enda pia, munyi ke penemu Unggal Baling tu, engka tak tusah empauk tu munuh Bunsu Remaung nya. Tambah mega Bunsu Remaung ke bukai sigi mayuh enggai meda Bunsu Remaung ke munuh menyadi empauk nya. Ari nya sida iya nulung iya lalu enda bebalas. Bunsu Remaung nya dipelabaka bala Bunsu Remaung ke ngadaka Meringai Ekerari ke Batang Kepuas lalu diau ba Bukit Kabok ketegal udah buya nganu ngampang enggau genuling Apai Keling ari Panggau Libau. Nyadi. Pala remaung nya ku jerita di Bun Kelik, orang jengin di Sungai Banjang Peninjau. Suba, pala bonsu remaung nya ba bilik Tuai Rumah Sunuk di Jengin, Skrang Skim ba Lubok Antu. Aku arapka pala tu, pala bonsu remaung tu agi bisi di ibun bala dia. Ku jerita pala iya enda besai agi nyemit pala iya. Au. Bisi aku ari nya berunding deka ngiga pala bunsu remaung tu. Tang naka ke diatu alu bedau lah laban aku agi nganti unggal baling tu ke datai ari Australia nyadi kami dua sama ka ngiga ka ngambi gambar ka ngambi video pasal video uhh pasal uhh pala remaung tu. Arap ku utai nya tadi agi meruan di ibun sedaya meh au. Enti kita ai ke empu bilik nya bisi ninga aku nusi jerita tu nadai salah kita ngiga aku telefon aku whatsapp aku au awak ke kitai berandau dulu nentu ku ti nya agi bisi tauka nadai. Baka nya mega jerita Buja iya ke munuh antu gerasi ba Ulu Pangin. Buja tu empu endang purih tadu. Iya nya antu gerasi iya ke mali diri nyadi mensia lalu jadi enggau indu Iban ke menama Geruda. Bujang empu bisi mimpi iya udah ke munuh antu gerasi nya. Dalam mimpi nya, asai ke betemu enggau menyadi antu gerasi nya, iya ke madah antu gerasi iya ke iya ke dibunuh buja nya benama Emperang. Iya nya menyadi sida iya ke bunsu iya ke selalu amai ngachau bini orang, ngachau kitai mensia. Bala antu gerasi nya mega madah kediri enda bebalas ngagai buja. Nyadi jerita Buja tu ku jerita nyau ka serebak nyau ka sama taun enggau jerita Empauk tu tadi. Laban nitih ke tusun tusut penulis iya nya Unggal Baling ngagai sida Buja semina semilan serak aja. Pala antu gerasi nya agi meruan purih pantih bala sida Buja ba Telaus Lubok Antu. Aku suba asai ke kala aku meda pala antu gerasi tu di viral ke sida dibantai ke sida ba Facebook. Au pala antu gerasi tu mega aku meda iya bisi dipiring ke sida iya bisi diberi sida iya insap lalu pala antu gerasi tu kala dipansik orang aku enda nemu ni pengamai iya deh arap ku tetu agi meruan disimpan sida iya meh au. Jerita meringai laki randai tu lebih kurang maya Geruda jadi enggau Antu Gerasi iya ke datai ari Tuchong Kasai ba ulu Batang Ai ke mali diri nyadi mensia. Laban tusun tusut penulis iya nya Unggal Baling ari indai iya ngagai Chabok bisi 11 serak ku jerita. Geruda seduai tadu lalu beranak ke Chabok iya nya tuai dulu mungkal dijabung. Iya nya terubah duku kitai mensia bejabung ke buk mensia ba ulu duku. Chabok jadi enggau Jelembai. Seduai beranak ke Muan, seduai ngelingkung. Duku enggau rajuk antu gerasi nya agi meruan di ibun purih Chabok ba Engkaras Lubok Antu. Duku lalu dibai menyadi Muan iya ke benama Ngelingkung tauka disebut sida iya Bara belelang ngiga indu ngena kain bekelang adung. Asuh antu ku Undup lalu enda pulai. Ba Undup nama iya disebut orang bara ti bezumbar bara api. Lalu duku nya ku jerita udah ditemu ba bilik tuai rumah Tugang engkeramut Undup Semanggang lalu udah dipulai ke ngagai pun bilik iya nya di Batang Ai. Ah meka nya ku jerita iya au arap ku tu tadi agi meruan disimpan bala sida iya. Bala peninga, nya meh kenang ari pengarang iya nya Unggal Baling pasal jerita sekeda jerita kitai Iban ti bisi sangkut paut enggau kitai ke diatu lebih agi ngagai iya empu ti nyadi peturun orang ti kala ditusika kitai didinga kitai ba jerita ke ngelama tu. Iya bala peninga, diatu kitai berengkah enggau jerita meringai tu. Lebuh ke diau ba Temawai Tampun Juah, dia Apai Keling ke benama Genuling bezumbar gila gundi selalu amat iya ngasu kediri ngagai Bukit Sengkuang di Lanjak Indonesia. Kekadang nya dua tiga hari iya bejalai sebelah kampung ngasu kediri-diri tang nadai ga utai ulih iya ku jerita. Ah. Nadai jelu meh tu, pia ku ati iya, iya pan lalu ka mulai kediri. Tang meh lebuh iya ka pulai dia iya lalu tesat. Tiap kali iya bejalai, iya tak pulai baru ngagai endur nya. Bisi dua tiga kali ko jerita iya baka nya. Meda baka nya, iya lalu ngetu, dia iya lalu berunding lalu bepikir ngiga jalai pulai. Benung iya duduk, dia bisi indu siku bajik amai gamal lalu ngangau ke iya. Eh, nama gaga nuan dia genuling ah? Pia ku indu nya nyapa ngangau ke iya ari pala tangga. Malik genuling ke atas peda tak bisi rumah orang, bisi rumah sebuah nya dia. Nya baru iya nemu diri duduk betengalaman rumah orang. Au nyelai meh utai tu. Pia ku runding ati genuling dalam ati bejaku kediri berandau nengali. Udah nya genuling penulu nyaut. Nadai ah. Ka mulai kediri aku tu tadi tang lalu enda temu jalai aku tu tak tesat bepusing-pusing ditu aja. Pia ku genuling nyaut indu nya. Au. Niki meh kitu dulu anak tu duduk dia, pia ku indu nya. Ngelalu ka genuling tu ngasuh iya niki. Meda baka nya tadi, palik iya ga tak irau-irau ati genuling. Meda gamal indu nya tak manah nadai ati jai. Dia deh genuling tu lalu angkat iya belubah-lubah lalu bejalai nuju ngagai rumah indu nya. Udah nya tadi iya lalu niki tangga datai di rumah din dia dia lalu berandau enggau indu nya. Peda genuling rumah nya naka pemayuh antu pala enggau macam-macam pengeraja bukai mayuh amat. Nyau ga gining genuling tu tadi meda kiba peda iya kanan kelengak iya ke atas macam-macam utai. Tajau macam-macam tajau bisi dia. Nyu bedijir ku jerita ngelingi bilik orang nya tadi. Ni nya tajau singa raja, tajau rusa, tajau bulan, tajau menaga, guchi enggau mayuh macam tajau ke bukai. Tang nadai ke nadai. Pia mega iya meda mayuh amat tawak, gung, gerumung, au bebendai nyu besai nyu berangung aja dia. Bisi mega tekang batu, tekang batu ti ayan ke dia tekang batu ti berega peda iya. Batu nya bisi baka tekang emas ah, bisi mega baka tekang intan dipeda Genuling. Peti kayu pan mayuh peda iya nyau bepuluh iti. Nyau bepangkat-pangkat kena nyimpan barang emas, barang pirak, engkeraju enggau ngepan indu sereta enggau ngepan laki ke bukai. Peda iya puak kumbu mayuh amat. Puak kumbu, puak sungkit nyau beayun-ayun, nyau betekayun dilempai ke sebelah rumah dia. Apu. Mayuh amat reta orang tu, kaya raja orang tu. Pia ku Gunuling berunding dalam ati. Tentu tu ukai rumah orang sengapa. Rumah orang raja berani. Kada enda rumah hantu tu. Pia ku Gunuling ga. Irau ga ati iya. Meda tadi tak puak kampung. Diatu nyu bisi rumah orang. Ni ati enda irau. Kitai meka nya meh ne kaban. Enti kitai bejalai nyumpit ngiga jelu. Au tesat nya tadi. Tak nyu tepeda ke rumah orang sapa anak takut au. Anang agi enti meda rumah nya nyu baka nya bisi indu bajik nya dia. Bajik bajik ni pia indu pan takut meh kitai irau mati kitai ne pia. Au. Nyau ke lama lama ku jerita seduai iya berandau dia hari pan nya lemai. Dia ngenuling lalu pansut dia ke tanju. Ka meda utai ke tanju. Dia indu nya lalu ngerara iya. Oh. Anang dia enda negu nuling. Enggai ke dibunuh aka ku legi. Enda lama dah datai aka ku. Pia ku indu nya tadi bejaku. Nyapa ga nuling. Meda munyi nya enda nyadi ga nuling lama bediri ba tanju. Iya lalu tama baru ke dalam bilik. Ninga indu nya tadi enda ngasuh iya bediri ba tanyu dia malik utai sebelah rumah nya. Enda lama udah nya, ku jerita. Kira nyau tumbuh lambur pia meh. Dinga tak negung utai. Nan sigi bunyi buzur maung ke negung nya didinga iya. Iya nya aka tauka menyadi endo sebunsur rambut emas seketau luli kapas. Au deh nya deh nama iya. Endo sebunsur rambut emas seketau luli kapas. Meda baka nya laban iya nemu aka iya sigi orang ke mangah, orang ke jai ngai meda anak mensia. Dia dia lalu berumban-rumban ko jerita ngelalai ke genuling ba baruh kubau iya. Bunsu remaung nya pan lalu datai. Iya lalu bejako, Emm nama tu tak bau dagin tu endu. Pia ko Bunsu remaung nya tadi. Didinga genuling. Lebuh iya bejaku enggau menyadi iya nya tadi, laban iya bisi nyium bau mensia, iya nya bau genuling nya tadi. Eeh. Ukai nya ka. Bau lelepan nya balung aku. Pia ku iya bejaku ngemula ke bunsu remaung nya tadi. Meda baka nya, aka iya nya tadi enda ga ibuh laban kelalu lelak baru datai. Udah nya, enda sebungsu rambut emas, seketau luli kapas lalu berapi. Udah tembu iya berapi, iya lalu berenah makai. Aka iya Bunsur Maung lalu makai. Udah makai, Bunsur Maung lalu pansut ke ruai lalu tinduk ba padung ruai. Pagi siti, nurun baru ga iya, nurun ngasu. Udah Bunsur Maung ngejang nya baru Genuling mansut kediri ari kubau rindu nya tadi. Seduai iya lalu berandau baka diri belaki bini ku jerita. Nyu udah teleba amat seduai iya. Nyu bisi seminggu Genuling enggau indu nya tadi diau ba rumah nya. Au enda ditemu aka iya nya tadi Bunsur Maung. Nyadi hari siti, Genuling lalu madah kediri deka mulai kediri ngagai rumah panjai sida iya. Meda baka nya, indu nya pan lalu meri Genuling ubat pematak jalai. Genuling lalu mulai kediri. Tak baru berapa singkang aja ku jerita iya ke bejalai nya tadi, sepi iya tak lalu rembus ba penaik sida iya di Panggau Libau neh. Mudah amat nya iya datai nya tadi ba rumah panjai sida ba Panggau Libau. Pemulai ari Bunsu Remawang nya tadi, Genuling ku jerita selalu amat iya madah ke diri ngasu. Madah ke diri ngasu ngagai bala sida serumah. Tang nadai kala bulih utai dipeda sida iya. Ari nya Begenuing pan lalu irau. Iya lalu tulih ku runding. Lalu iya bisi ati deka nengkilunka kini ke tunga Genuling tu bejalai. Bejalai, bejalai selalu tang madah dirempu ngasu, nadai ga mai jelu. Chukup iran ati iya meda utai nya meka nya. Tiap kali bengenuing nengkilunka Genuling bejalai ngasu, tiap kali ga iya enda tepedaka Genuling agi. Meh datai betengah laman, dia meda Genuling tu tak lesap nadai peda Bungai Nuing agi. Iya ke ngasu nya lama ku jerita ukai te sehari dua hari nyau bebulan-bulan. Ke bendar Genuling tu tadi nan sigi ukai nurun ngasu iya. Tang iya napat ke indu guang. Iya nya menyadi indu Bunsu Remaung ke benama Endo Sebunsul Rambu Mas iya ke diau ba Bukit Sengkuang. Nah liat ati Bungai Nuing meda ulah Genuling baka nya. Dia iya lalu beradu sekali ku cherita. Nengkira diri deka nengkilun ngiga tuku pejalai siku nya. Udah semua utai sedia, iya lalu bejalai ngejang ke rumah sida iya di Panggau Libau lalu bejalai ke Ulu Kepuas. Amih Ulu Kepuas endur Bungai Nuing tu tadi ngiga Genuling nadai ga temu iya. Tak giga sebelah kampung meh nya. Maya datai ba Bukit Ketam, Boga Nuing tak ti indik ke buah rian ko jerita. Iya lalu tegelincir mimit sereta tetendangka batu sigi ba Bukit Ketam nya tadi. Batu nya ko jerita lalu tepelanting lalu labuh ke ai Batang Kepuas. Nya ke dikumbai orang diatu Batu Ketam sampai ke sehari tu. ba ulu Batang Kepuas. Batu nya kekadang pansut kekadang tengelam ga iya nitihka pemesai ai. Ai besai iya enda dipeda ambis laban ampuh dilamun ai. Maya ai langkang baru ai batu nya tadi bisi ayan bisi dipeda. Pun rian ke nebak kaki nya tadi lalu dichabut Bungai Nuing sereta digerempung iya ba dan kena ngulihka buah nya tadi. Udah nya, buah rian lalu disimpan iya dalam ma begulai enggau dan lalu dibai iya bejalai. Pama nya laban Bungai Nuing tu tadi neh. Au. Udah nya ku jerita, enda lama udah iya bejalai, dia iya lalu bisi. Tesium ke utai iya. Tesium ke bau lelepan. Ke desium iya ke dempu genuling nya tadi. Iya lalu nitih ke bau nya. Tentu tu bau iya, bau aya nya. Pia ke Bungai Nuing bejaku kediri. Berandau nengali nitih ke bau balung nya tadi. Bau balung nya ngan sigi bau endo sebunsul rambut mas ke naban ke kandung iya ke Bukit Kabok ba Ulu Kaung di di Batang Ai iya ke diatu. Nya kebuah, ko jerita, enti orang kelia tesium ka bau balung tauka bau lelepan dalam babas, sida lalu rari kediri nikal sida iya. Enda nyadi sida bejalai ngagai endur tauka palan nya. Laban sida iya takut ke bunsu remaung endang sigi bisi nguan menua nya dia. Pulai baru ngagai cherita tu. Meda baka nya lalu dititih ke Bungai Nuing bau balung nya tadi. Peda nyau melunggang ngagai batang ai. Bau nya tadi dititih ke iya. Datai ba sungai batang ai bau nya nyau ngelayang ke seberai disium iya. Ensepi diri enda ulih ngelayang sungai nya, dia deh ko jerita Bunga Nuing lalu ngambi batu dua igi iya lalu ditikau ka iya ngagai tengah ai batang ai nya tadi. Batu nya nyau baka ke ditusun nyentang ai kena iya ngelayang ke seberai. Ngena batu nya Bunga Nuing lalu merejuk nengah batu nya ngelayang ngagai seberai. Nyadi batu nya dikumbai orang Batu Perejuk Bungai Nuing sereta agi meruan sampai ke sehari tu, iya nya ari ulu Wong Mutan ba menua Batang Ai ke diatu. Sebedau tekat Wong Ngirup, batu nya ba tengah-tengah ai. Selalu dilamun ai lebih agi enti ai besai. Diatu, batu nya udah dibalut tanah lalu tumbuh kayu. Iya ke sebelah kanan mudik nya putus bejantil enggau tebing. Tang meh iya ke sepiak kiba mudik nya tadi besai agi au nganti kitai mudik kulu iya sepiak kiba au endur nya. Enti kita benung ninga ke cherita tu aaa peda ba gambar dia nyadi gambar tu tadi bisi diambi penulis iya nya endur ke disebut aku tu tadi iya nya Batu Perejuk Bungai Nuing tu peda ba video gambar. Lebuh aku nusi jerita tu au. Laban unggal baling ke ngirum ke aku jerita tu nang sigi diserta ke iya enggau gambar dikirum ke iya ngagai aku ba email. Nyadi utai tu tadi ulih dipeda kita laban jerita tu nang sigi jerita ti amai nyadi nitih ke tusi aki ini kitai dulu kelia. Au pulai baru kitai ngagai jerita tu au aku enggai nyadi enda ngenang tu laban awak ke kitai nemu kini tunga kuing jerita tu lalu dini endur jerita tu nyadi laban semua tu tetarik enda sigi bisi diserta ke gambar nya meh kebuah aku tetarik enggai nyadi enda nyebut utai tu au awak ke kitai sama meda sama nemu ni nemu pegila lusa kita datai rembus din au tau nadai salah ngiga endur menua ke disebut aku tu nyadi ba cherita kitai ke sekali tu. Diatu, pulai baru kitai ngagai jerita Bungai Nuing tu tadi iya ke ngiga genuling. Datai Bungai Nuing ba tanah seberai nyin, Bungai Nuing agi nitihka bau balung nya tadi. Tang deh, lebuh Bungai Nuing datai ba ulu Bui, dia deh enda mukai-mukai ku jerita, mak iya ti mai buah rian nya tadi tak lalu putus. Buah rian dalam ma iya tadi tak lalu mapar betegaring labuh ke tanah begulai enggau buah bukai baka buah lensat enggau buah meranti iya ke bisi dibai iya dia. Ma iya ke putus nya tadi ditali iya baru ku jerita. Tang meh, buah rian iya ke labuh betegaring nya tadi enda digumpul iya. Enggai iya ngumpul, enggai kiruh iya. Laban kelalu mayuh ku jerita nya betegaring. Iya enggai kiruh nya agi. Berapa taun udah nya, leka rian nya tadi enggau buah ke bukai nya tadi lalu beteresak lalu tumbuh naka pemayuh-mayuh utai ku jerita. Semua rian nya tadi tumbuh magang nya dia. Nyau nyadi baka kebun rian endur nya tadi. Empa pemayuh rian ke tumbuh ari rian ke dema Bungai Nuing nya tadi ketegal ma iya ke putus iya. Nyadi rian nya nesigi agi mengkang sampai ke sehari tu ku jerita pemayuh rian ke tumbuh ba endur nya. Endur nya dikumbai sida iya Rian Bandam. Rian Bandam. Lalu agi meruan ba Ulu Bui sampai ke sehari tu. Pulai ngagai jerita Bungai Nuing tu tadi, udah mak iya putus, Bungai Nuing lalu mulai kediri ngagai Batang Panggau lalu ngai agi iya ngiga genuling nya tadi. Bau balung ke disium Bungai Nuing iya nya bau lelepan endo sebunsul rambu emas. Laban sekumbang ke begulai enggau genuling dia endo seketau luli kapas nyau ribat iya udah betubuh bisi. Iya rari ke Bukit Sekabuk tauka Bukit Kabuk ba ulu Sungai Kaung takut ke anak iya mati dibunuh aka iya iya nya Bunsu Remaung nya tadi. Iya ke ribat nya bisi semilan bulan. Ba Bukit Sekabuk endo sebunsu Ramu Emas beranak ke anak lelaki iya siku ti diberi nama iya Meringai. Nya iya jerita kita tu. Baru pansut. Jerita orang ke empu jerita tu au iya nya Meringai. Anak nya tadi lalu dijaga iya sampai iya tau ngidup kediri ku jerita. Udah Meringai besai, iya diberi indai iya perengka kena ngidup kediri baka duku, sangkuh, sumpit enggau temilah. Meringai ngidup kediri nyau sebatang kara laban nadai orang enggau iya begulai. Kediri-diri aja sekumbang indai iya udah ngeleka ke iya. Apai iya Genuling pan nadai pulai ngagai nya agi, nadai ngagai menua nya agi. Au nadai ngiga iya. Menua Ulu Kaung maya nya ku jerita bedau mayuh iya diwan orang. Bedau mayuh mensia maya nya. Lalu menua Kaung tu enti kita ke nemu enti kita ke Lubok Antu uhh bisi siti menua ke disebut sida iya Kaung au. Nyadi menua Kaung tu enda sigi enda jauh ari menua kami ke diatu au. Laban tu mega jerita sida indai ba rumah kami ditu ba rumah panjai kami ditu diatu bisi siti bukit ari atas nya dikumbai kami Bukit Batu. Tu mega selalu didinga sida aki ini sida apai indai maya sida iya bumai tunga nya kia suba laban Bukit Batu tu enda sigi enda jauh ari menua orang Kaung tu. Nya kebuah kami tu tadi bisi bebala enggau orang Kaung maka nya ku jerita iya. Au. Enti maya nebas tauka maya pengawa umai iya enti sida iya ninga sida apai indai sida aki ini dulu suba ninga Remaung tu negung ba Bukit Batu tu ku jerita, sida iya enda nyadi turun enda nyadi kumai. Enti maya nebas, orang sigi ngetu enda nyadi. Enti dipajak ka, bisi penusah ku jerita, ukai ga penusah ketegal remaung tu tadi kekadang tau telih au tu jerita ke didinga ku ari sida indai lah au. Siti da endur ke Nyelai dia enda jauh ari endur kami ka ba dam nya tu ke empangan nya tu dia bisi siti disebut sida iya lubang beketan. Lubang beketan tu pan bisi jerita kediri empu. Iya nya ini kami ke benama Lemina suba iya ke diasuh jadi enggau bansa beketan. Sida itu bansa beketan tulang. Lebuh ini kami jadi enggau Bansa Beketan Tulang tu tadi, tu meh tanda kitai Iban badu bemunsuh, badu ngayau pangan diri enggau sida iya bansa Beketan laban kitai Iban tu tadi nyau bisi betampil enggau sida iya bansa Beketan. Nitih ku jerita bisi utai dalam nyin. Tang utai nya tadi lubang nya tadi enda ulih ditama sengapa kelimpah ari orang ne sigi bisi darah Beketan. Tu pan bisi jerita ga au. Aku enggai enda ngelansa mimit laban tu ne sigi jerita ti amai-amai nyadi bisi endur sampai ke saritu ulih dipeda kitai ulih digagai dilawa kitai au. Pulai ngagai cherita tu baru nya limpang-limpang gia ku au. Laban tu tu jerita bisi sejarah ke dirempu laban tu jerita tu ne sigi jerita ti amai nyadi ukai jerita bula ukai jerita ditempa. Pengujung seduai iya meleka ka ari pangan diri dia indai Meringai mesan ngagai Meringai. Enda ngasuh iya bejalai ke menua tunga ke menua adap ke seberai Batang Ai. Indai iya mega enda ngasuh iya bejalai tunga ke adap matahari mati. Nyau ke puas Meringai ngidup kediri ngasu nyumpit ba menua Ulu Kaung dia deh sekali ku jerita iya tak rembus ba Ulu Skrang. Jauh tu iya bejalai ke Ulu Skrang kin. Au. Kira pejalai sehari meh kira pia iya. Iya lalu tepeda ke lagu umai orang neh. Oh. Enti baka tu, bisi orang menguan menua tu. Pia ku Meringai bejaku kediri berandau nengali. Meringai lalu bejalai ngili sungai nya ngiga rumah orang ti ka ditiki iya. Nyau kepuas Meringai ngili ai nya, iya lalu datai ba pendai orang siti. Dia iya lalu tepeda ke indu siku tang benung nyauk. Indu nya peda iya. Ka ka iya indu antu, ka ka indu petara, indu mensia. Sigi deh tanya aku metu lagi. Dia deh meringai meda indu nya dia iya lalu nyapa. Oh, jadi rumah kita tu? Pia ku meringai tadi. Bejaku nyapa indu nya. Nyadi meringai nya sigi ngarap amat. Iya ulih niki ngagai rumah ari nya laban iya udah lama bejalai nyu tesat. Ka penda aku sigi niki ditu meh pia ku ati Meringai tadi. Au nadai chara bukai iya. Peda indu nya tang malik iya tang kining iya. Lama indu nya malik iya enda tilap. Udah nya Meringai nanya baru ga meda indu nya tak tegendung meda iya tekenyit meda iya bisi datai dia. Kati rumah kita tu tau tiki wai? Pia ku Meringai nyapai inu nya baru. Tesat aku tu tadi. Temata rembus ngagai rumah kita tu, ku iya bejaku. Nyambung jaku iya tadi. Oh, tau wai tau. Tau tiki. Nadai pemali. Tang nganti ku nyauk ke genuk aku tu dulu. Nya baru tua sama niki lagi. Pia ku indu nya deh. Nyaut Meringai. Nama deh, Meringai pan lalu mansang ngagai indu nya. Bisi ga ati iya irau. Peda indu nya tak bajik amat peda Meringai. Dalam ati iya nanya, sapa amai indu tu? Ngarap ke anak sigi anak mensia baka aku meh indu tu lagi. Pia ku Meringai bejaku kediri berandau nengali ngarap ke indu nya tadi endang sigi anak mensia baka iya rumah nya tadi endang sigi tau ditiki nadai rusah nadai medis iya. Okey bala peninga nyadi jerita Meringai tu kitai ketu ke naka tu dulu au nyadi kitai pan sama enda nemu sapa enda meh indu ke ditanya Meringai nya tadi. Laban Meringai tu tadi enda sigi enda kala betemu enggau sapa-sapa enda mensia. Iya ke birau-birau ngidup kediri ngelama tu sigi enda kala betemu enggau orang iya. Tu meh keterubah iya tadi tetemu ke indu dipeda iya ba menua orang di Skrang nya tadi. Au, sapa enda meh indu nya. Au, ngarap ke indu nya tadi sigi anak mensia ukai indu antu ti tau medis tau nusah iya. Nyadi sapa indu nya? Kitai sama nganti. Jerita Meringai tu ila ba tusun ti kedua begulai enggau aku baru Mbak Lala ba ruai rumah panjai kitai minta kitai sama subscribe sama share sama meri komen awakka program kita tu Jerita Tuai Jerita ti amai nyadi mujur sereta mayuh agi bala kitai ninga jerita ba ruai rumah panjai kita tu. Nya aja ari aku Mbak Lala terima kasih.